Jotono no lamsogo ani vlog o. So, tini hinkhe Saraswati puja, hinkhe sini yango hinkhe je jaga Saraswati kaio, gan tamlai tonglaio, miya horni sini no gan rok tamlai kha. Hinkhe Saraswati phano tini khe tamjani salo aswk juisa thaya hai wng tongkha, watwi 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 wngwi Saraswati puja, Saraswati puja biyang biyang beraikha comment khai sadi. Ang khe to tera beraijakno beraijakya tini thikna kwrwikho. Hinkhe nogono jotono ongkhorkha hinkhe to norok nuknai ani vlog o. Ongkhorjaya phano wngmano thik kwrwi. Jodi no ongkhorkha hinkhe norokno ang ani vlog o phunuknai. Boro boro thangkha tam tamo khaikha tini. So nai tongdi choyawi ani vlog no. Ang khe tabuk ready wngwi paijak, hwnkhe chwng tabuk kisa gorok beranai Saraswati ni. Chwng khe park o thana hinwi tabuk thangwi tonglaio, hinkhe wng, riyang chomni tike thangmani no, hinkhe ayang o hinkhe, police rok kasui tongo, jara helmet thubya rokno, hinkhe chwng khe tini helmet bo twlangjakliya hinkhe chwng ayang twi thangliya, chwng ayang tei kaisa twi thang tongo, tei kaisa lama twi. Hwnkhe ayang o hinkhe, kaisa oko agi phuru MLA hostel hinwi tangmani tongpha obo khe, MLA hostel hinwi tangma pha agi. Oboni bwskango hinkhe girl hostel tongo. O girl hostel o bo tabuk Saraswati borok kailai tongo. Gan rok tamlaijak. Hinkhe chwng yang twi khe thangwi tabuk. O bwskango hinkhe, obo khe kaisa bazar hinjago oro Thong Thong bazar hino obono. Hinkhe o gana o hinkhe stadium bai nangjak o Thong Thong bazar hinkhe. Chwng yang twi khe thanai college tongo, yang degree college, degree college jora, hinkhe o degree college o bo gan rok tamlai tongo. Hinkhe chwng khe tabuk ayang degree college jora thangwi kiphilwi phai tongo. Park o thangna hinwi. Hinkhe omo khe bwskango obo tongo quarter, obo duita quarter. Oboni kisa bwskango hinkhe obo hinkhe library hinwi swijak oro Kokborok library hinwi. Hinkhe chwng tabuk kiphilwi phai tongo park o thana bagwi. Chwng khe ayang Nowai ni ayang lama twi khe hapsinai. Borok bangsukha bwle tini ba. Oi, train. Chwng khe tabuk toy train saka o kasajak, hinkhe oboni se swkang waisa phano ang toy train to kasaya kho, tini no first time. Hinkhe obo bisi dam ya, borok bo, 20 taka khai si. Hinkhe norok bo jephuru park o beraina phaio, kai mano toy train no, enjoy khai mano o toy train ni. So tini borok bo bangkha ta khe toy train cholikha. Omo biyang biyang twi borok nugwi mano norok nai tongdi. Ba, yango khe picnic chamani jaga. Khumulwng park ni, ba, mansukha borok bangkha tini bo. Ayang khe park. kisa nohor ror tongtwi. Toy train tongo tabuk khe. Chwng khe tabuk toy train kai paikha, toy train kamani pore no Mo khe chini para o Saraswati puja kaimani, main road bai nangjak mo. Chwng khe tabuk no gorogwi phaikha, nogo sok paikha gorogwi, samosa pai tongkha logi, tabuk samosa chanai. Bolong khe moso yokjak kha pho. Bai khe moso yokma? Ha, hingke? Bai khe moso yok? Pa kotham, pa kotham habliya. Pa kotham borok bangmani aswk no. Toy train rok kai phai kisa. Kurogwi bisingo khe habliya park ni. Yokjak kha po, yang khe samosa sao. Mai mui khe songbai kha. Ani mui bo munkha, bai tomato alu khe songmani. Hingke tabuk to mai chaya, tabuk no mundoro kari doro ban mui no. Hingke tai srapsa tongkhe mai chanai, bolong khe thuka, haikhe no.